Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ртуижьҭеи мышқәак роуп иҵуа, аха ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Ихьшәаны акәзаргьы, аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа иалагеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Иазгәаҭатәуп уи ишазыԥшыз ҳтәыла ауааԥсырагьы. Уажәазы амшын аҟәараҿы еиҳарак иуԥыло ҳтәылауаа роуп. Аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ақалақь аҟны макьаназы акырӡа имаҷуп, аха иагьа ус акәзаргьы, иблахкыгоу ҳаԥсабара, аҳауа зҩыда, иаднамԥхьаларц залшом егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа. Мы приехали на машине, всё-таки как-то, ну, ещё дорог пока не знаешь, ещё так получилось, что ночью путешествовали. Немножко, конечно, было страшновато, но, в принципе, дорога того стоила. Мы первый раз, так как первый раз, мне кажется, просто хочется посетить, наверное, всё, да, потому что впервые, и вот хочется там самые красивые места посмотреть, ну и там, может быть, где-то на конную прогулку записаться, ещё куда-то, то есть прям выбор огромный. Аӡын аахыс апланқәа шьақәҳаргылахьан, ҳаԥсшьара мшқәа ахьаҳхаҳго аҭыԥгьы ӡбаны иҳаман. Убри аҟнытә аҳәаа аартра ҳара ҳзын ныҳәак иаҩызоуп ҳәа азгәеиҭеит Александр Медведев. Карантином границу открывают, не открывают, и 1 числа аж праздник, что границу наконец-то открыли. Такая же паника была у нас в России, только она была весной. То есть, в принципе, ситуация-то такая же везде, то есть. Аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоу асасааирҭақәа ртәы уҳәозар, урҭ иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Асасааирҭа «Леон» асасцәа рыдкылара иазыхиоуп, еихагылацыԥхьаӡа антисептикқәа ықәгылоуп, аха аҩныҵҟа ауадақәа ҭацәуп, макьаназы аԥсшьаҩцәа ыҟаӡам. Иахьатәи аамҭазы атуристцәа, туристҵәҟьа ҳамаӡам, иаауа зегьы командировка ҳасабла иаҳзааз роуп, урҭгьы, иаҳҳәап, Роспотребнадзор роума, Минкавказа роума, убарҭ апроверкақәа рыҟаҵара иааз, убарҭ роуп иҳамоу макьана. Зегь ракәымзаргьы, ҳтәылауаа аҳәаа аартра ицәгьамкәа ирыдыркылеит. Уи иабзоураны аԥсшьаҩцәа маҷымкәа иаауеит. Атуризм ахырхарҭа знапы алаку ироуеит алшара мызкы иадамхаргьы аус аура. Анхацәа ракәзар, рхатә џьабаала иаадрыхуа ауҭраҭых ма ашәыр аҭиразы аҭагылазаашьа роуеит. Сгәаанагарала, нас, аҳәаа аартра ииашоуп ҳҳәаргьы ҳалшоит, избан акәзар, ауаа рыԥсҭазаара, нас, мыздырҳәалоз русура аанкылахо иалагеит, убри аҟнытә, нас, ауаа рыхшара роуп изыцәшәоз, рныҟәгара иаҳа-иаҳа ицәгьахо иалагеит, ахәқәа ҳаракхо ижәбоит, нас, адәқьанқәа рҿы зегьы рыхәқәа ҳаракхо иалагеит. Убри аҟнытә, нас, ауаа, нас, аҳәаа аартра иаҳараӡак изақәшаҳаҭхаз ҳәа сгәы иаанаго убри ауп, ахныҟәгаразы. Сара сганахьала аҳәаа аартра садгылоуп. Ҳара ауҭра ҟаҳҵоит, акьантыраа ҳрыхуеит абри, урҭгьы хашәалахәык ҳарҭозар акәхарын, аха. Ҽнактәи аекскурсиа аҳасабала аҳәаа иахысуеит 3500-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьаҩцәа. Акурорти атуризми аминистрра ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц, аҿкы чымазара иацәырыхьчарц, иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц аҳәара ҟарҵоит, ахылаԥшрагьы арҭоит. Ауаа дәықәла иалагеит, иаҳа-иаҳа есымша иацлоит. Урҭ асасааирҭақәа рҿы иҩналоит рыԥсы ршьарц азы. Асасааирҭақәа ирыдуп адҵақәа. Асасааирҭақәа рахь азҵаарақәа макьана иҳамаӡам, амониторинг ҳаҿуп. Екскурсиа ҳасаблала иаауа аԥсшьаҩцәа еиҳарак иахьнеиуа Афонтәи аҳаԥоуп, аӡиацәа Риҵа. Уа адежурство ҟарҵоит ҳара ҳапредставительцәа, игәарҭоит санитартә эпидемиологиа служба иҟарҵаз адҵақәа ишацныҟәо. Асезон ишаҳҭахыз иҟамлеит, икьаҿхеит, аха уи асезон аатит, ҳара ҳазыхиоуп. Аҳәаа аартуп, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит, аха убри аангьы зегьы ҳгәы ҳҽанызароуп, иаҳхамышҭроуп ҳгәабзиара ахьчара доусы ишаҳуалу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.